Mental Health First Aid ta un curso di primeros auxilios, pero den e area di malesa mental. Kico esey ke men? E ta gewoon un curso di EHBO, pero pa nos trata cu malesanan mental. Mental Health First Aid ta un module cu a cuminsa na Australia. Nan a haci hopi investigacion y nan a yega na e conclusion cu nos mester un curso di primeros auxilios tambe den e parti di malesa mental. Dicon? Hopi hende ta sufri di un malesa mental sin cu nan sa. Hopi hende ta cana hopi largo cu algo, un problema mental sin cu nan sa. Y hopi hende eigenlijk mester yudansa na un tempo mas trempan. Como Mental Health First Aider bo ta siña con pa siñala problemanan mental na un momento hopi mas trempan cu awor aki ta e caso. Así ke men tambe cu como Mental Health First Aider bo ta siña tambe pa haci e combersacion mas miho, mas fácil. E ta bira un custumber pa abo, pa abo tene cuenta tambe cu malesanan mental. Dus e curso aki di EHBO ta yuda bo siñala trempan, ta yuda bo tambe busca manera con pa haci un combersacion cu un hende cu bo ta mira cu e tin un malesa mental of un problema, of gewoon un colega tambe cu bo ta mira cu tin un issue. Dus esaki ta un curso cu netamente ta hopi bon pa tur hende den cuido, pero tambe e ta un curso cu ta hopi bon pa tur hende gewoon volg. Mesun cos cu normal un hende lo haci un curso di EHBO, pasobra unda cu bo ta, bo por topa bo cu algo a pasa, anto abo ta esun cu por duna e prome auxilio. Den e parti di malesa mental tambe bo por imagina bo cu tur caminda lo bo por ta esun prome cu ta siñala, esun prome cu por yuda, esun prome cu por haci e combersacion cu un hende cu ta sinta cu un issue. Por ehempel, maestronan di scol, polis, e hendenan cu ta traha den bario, yudadonan pa muchanan y tur caminda cu nos tin nos yudadonan den bario, den iglesia, caminda cu bo ta, abo como Mental Health First Aider por duna e prome paso, por duna e prome yudansa, por duna e hende e oportunidad pa e papia over di loke e ta sinti, di loke e ta encontra den su bida. Anto asina e abo por ta un tiki yudansa pa siñala y pa laga un hende busca yudansa. Loke e no ta, e no ta haci bo un psichiater, e no ta haci un psicoloog, pero e ta haci bo si esun cu por duna e prome yudansa, e prome auxilio ora nos ta trata di malesanan mental. Ami tin e privilegio di ta un di e trainernan di Mental Health First Aid. Mi ta hopi contento cu nos a haña e grupo aki di gobierno. Den pasado nos ta tin algun training cu nos ta a train otro hendenan, pero awor aki cu gobierno nos ta nos tin e posibilidad di train un grupo grandi, pasobra ta via di subsidio nos a logra. Nos por bay train un grupo grandi di di gobierno. Gobierno naturalmente ta duna su servicio na nos pueblo di Corsou, anto dunando e servicio e ta encontra hopi di e laga nos bisa hendenan cu tin problema mental of cu ta bezig ta desaroya un problema mental. Anto esey e ora ta ta haci posibel cu bo duna e servicio un tiki mas dirigi. E dos gruponan cu nos ta tin den luna di juni aki tabata dos grupo diferente di diferente ministerio, di diferente laga nos bisa funcion dentro di di gobierno. Anto mi tin cu bisa cu mesun cu tur e otro gruponan, nos mes como trainer ta siña masha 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 hopi mes di e cursistanan. Tur hende ta hopi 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 motiva, tur hende ta participa masha bon mes, bin cu ehempelnan cu nan a mak mee den practica. E ta un experiencia pa nos como trainer tambe hopi dushi. Nos sa cu ta bay bin mas gruponan cu nos ta bay sigui cune den augustus awor aki. E ta un proyecto di duracion grandi of largo. Anto nos ta spera cu tur e gruponan lo bay resulta Mesun great, mesun dushi, anto pa di e moda aki tambe e hasi e parti di mental health first aid algu ku henter pueblo di Kòrsou eigenlijk lo ta mas konosí kuné. Anto e ta stòp di ta un tabú pa nos komunidat. Moro bon dia, bon bini den nos relato di dia extraordinario di Gobierno di Kòrsou di djarason 29 di yüni 2022. Tópiko di awe naturalmente ta situashon di wer na Kòrsou i e medidanan di prekoushon. Awe nos tin serka nos Minister President Gilmar Pisas i tambe Señor Albert Martes di Meteo. Tambe nos lo tin e ultimo relato di Meteo. Nos ta cuminsa cu Minister President Gilmar Pisas. Danki Corinne. Felis meinta na tur esnan cu ta scucha nos via di un of otro medio di comunicacion. Temponan dificil, naturalesa, weer, Algu hopi difísil pa pronostiká. Hasi kálkulo ayera, hasi pronóstiko ayera, ta resultá ku awe tin kambionan drástiko. Kambionan ku no ta den nos man. Nos ta aki pa nos por suministrá informashon, alertá e pueblo di Kòrsou pa nan por protehá nan mes, nan famia i nan maskotanan. Semper i kuando ku kambio bin, nos mester por aseptá esaki, pasobra naturalesa ta algu ku ta difísil por definí. Manera nos tur sa, ta biniendo e potensial tormenta tropikal den nos direkshon, di kual nos tur a kuminsá hasi preparashonnan, di kual ayera nos a duna un lapso di tempu mas grandi pa asina ei nos por kaba di prepará mihó. Pero naturalesa ta disidí otro. Lokual ta sosediendo ta ku nos a hasi e kálkulo ku ayera mas o ménos seis ora nos lo kuminsá haña ráfaganan òf awaseru i despues nos lo haña e bientu di kual lo inisiá djesnochi anochi. Awe ya kaba a bin kambio drástiko den esaki. Si nos wak efo nos tin efektonan grandi. Awasero yega, anto probablemente pa un or di merdia ya nos a kuminsá spera bientunan den nos direkshon. E parti mas grandi di e tormenta tropikal aki lo yega mas o ménos ocho or. Kebra ta un kambio total pasobra niun hende ni ekspertonan ku ta atendiendo ku esaki djaseka ni nos ekspertonan no por a Premira lokual ta pasando. Tempunan difísil ta krea hende fuerte. Si bosan ta kòrda, nos ta den un pandemia di covid. So esaki tampoko no a bai. Pero nos ta demostrando ku nos ta birando fuerte pa enfrentá esaki. Guera Rusia, Ucrania. Mesun kos, preisnan a subi, nos ta luchando tur dia di nobo pa nos por surpasá esaki. Awor, nos ta den un otro krísis. Un krísis, un posibel tormenta tropikal ku ta bai asotá nos pais. Esei ta e realidat. E realidat ei nos tin ku biba kuné. Nos tin ku pone nos fe, nos forsa, nos perseveransia dilanti pa nos bai enfrent'é, pa nos por sali bon for di dje. E lo afektá hopi di nos, pero nos por ta garantisá, nos por garantisá nos mes ku nos ta bin bèk for di esaki. Lokual ta hopi importante. Nos a anunsiá sierto kambionan. E ta difísil, mi sa ku ta difísil. Por rabia, mi ta aseptá e rabiamentu ei, pero e ta pa nos tur su bon. Anto, e punto di mas importante ta. pa nos no bai kai den pániko na momento ku nos trese e kambionan aki. E kambionan aki ta pa nos por ta mihó prepará. Pisando esaki, lo mi bin bèk riba e kambionan i mi ta pasa palabra bèk pa Cory. Awor aki nos ta bai ku hefe di Servisio Meteorológiko di Kòrsou, señor Albert Martes. Danki i un bon dia na públiko general. I aktualmente ya kaba manera Minister President ta bisa ku nos tin un update kaminda por a mira ku en bèrdat ku loke ta pasando ta ku e sistema ku nos ta siguiendo ya kaba pa algun dia el a oumentá den velosidat i ta p'esei e ta biniendo un tiki mas trimpan awor aki i ta p'esei tambe mesora ora nos a haña e updatenan aki den koordinashon ku Sentro Nashonal di Orkan na Merka kon pa sigui adaptá esaki nos a informá i awe mainta tambe nos tabata tin Un reunion e ora ei huntu ku e tim di kalamidat kaminda nos a trese esaki dilanti. I esei ta loke ta sosodiendo kaminda en bèrdat naturalesa bo mester sigui haña tur e informashonnan pa bo duna un bon update. I esaki ta pasando awor aki i pero mi ta kere pa bai mas den un tiki mas detayes intensivo ta kaminda nos tambe komo di Servisio Meteorológiko a prepará un presentashon pa asina duna mas informashon adishonal di esaki. Nos ta bai awor aki pa Meteorologische Dienst kaminda señor Luciano lo duna e ultimo informashon. Un felis mainta di parti di nos akinan na Servicio Meteorologico. Nos ta ei ku e ultimo informashonnan pa lokual ku ta trata e disturbio aki. Awe mainta, alrededor di ochor, e ultimo update ku nos tin di e sistema, ainda e sistema aki ta un disturbio, e ta ubiká na un distansia di mas o menos 300 kilometer oost zuidoost di Kòrsou. Na e momentunan aki e sistema ta moviendo den un direkshon west i ta antisipá ku e sistema aki lo krusa zuid di nos region durante oranan di awenochi trempan. Oranan mas o ménos entre di shetor pa ochor di anochi ta antisipá ku e sistema aki lo krusa zùit. Lokual ku ta trata pronóstikonan ta indiká ku te ainda tin potensial ku e sistema aki lo por desaroyá i bira un tormenta promé ku e alkansá e kosta zùitost di Boneiru. Pues Servisio Meteorológiko ta sigui monitoreá, vigilá e situashon aki durante di próksimo oranan. Riba e imágen tambe nos por tuma nota di e imágen satélite kaminda bo ta mira kon grandi e área di disturbio ta na e momentunan aki, na momentu tambe ke ta sigui move den un direkshon wèst i tiki tiki influensiando nos kondishon di tempu. Mas aleu riba nos imágen di radar di Servisio Meteorológiko kaminda bo ta mira yobidanan. E lokual nos bosan ta mira n'e áreanan kolónan hel un tiki mas fuerte, koló oranje ta nifiká ku ta kaminda e awaseronan di mas fuerte ta ubiká. N'e momentonan aki n'e parti dilanti di e disturbio ta nifiká ku bo ta haña bo ku un fluho di bientu ku ta bai bin mas tantu for di un direkshon nortoost. Esaki ta indiká ku nos ta spera ku e yobidanan aki lo drenta nos área for di un direkshon nortoost bai den direkshon zuidwest. Pa lokual ku ta trata probabilidat pa bientunan di tormenta. Kalkulashonnan ku nos ta hasi awe mainta ta indiká ku e probabilidat pa nos haña nos ku bientunan di tormenta ta drenta nos region alrededor di un or di mèrdia. E área aki ta move lentamente den un direkshon wèst i e ta alehá su mes for di e kosta wèst di Kòrsou alrededor di shetor pa ochor di awenochi. Ta nifiká ku entre di un or di mèrdia awe te ku ochor awenochi nos por haña nos ku bientunan ku forsa di tormenta. Pafó di esaki, durante awaserunan fuerte nos tin bientunan bastante fuerte ku ráfaganan di bientu ku forsa di tormenta durante henter e periodo ku e sistema aki ta krusa den e region di tantu Aruba, Boneiru i Kòrsou. Pues pa nos konkluí, durante e dia di awe nos nos di Servisio Meteorológiko ta antisipá awaserunan moderá te lokalmente fuerte ku por kousa inundashon na sierto áreanan i mas aleu durante oranan di traimèrdia te ku anochi nos ta spera ku e probabilidat pa bientunan di tormenta tambe ta den nos region. Pues sigui tur e kanalnan di informashon ofisial. I Servisio Meteorológiko lo sigui mantené pueblo di Kòrsou na altura di kiko ta pasando durante dia di awe. Danki Corinne. Danki Andy Luciano. Nos ta siga sigui aki den Forti ku Minister President Pisas ku tin e ultimo informashon tokante medidanan i prekoushonnan. Danki Corinne. Nos tur por a tuma nota lokual ta bini den nos direkshon i Andy a bis'é ta un disturbio hopi grandi. Lokual ta pasando awor aki, mi ta bolbe keda ripití, bolbe keda reiterá, no ta nos ta disidí, nos mester ta prepará. Esei nos ta hasiendo den e kuadro ei, nos tin ku anunsiá sierto medidanan pa garantisá tur hende su siguridat. E promé medida, entrante djarason 29 di yüni 2022, pa motibu di e último desaroyonan rondó di wer, Gobièrnu di Kòrsou ta hala e toke de keda mas dilanti. Pues, toke de keda ta drenta na vigor for di diesunor di meinta te un próksimo aviso. Mi ta bolbe reiterá ku e ta bira diesunor di meinta, anto si nos wak nos oloshi, diesunor di meinta ta un djis aki. Ke men, no drenta pániko si bo no a logra di kaba bo keaseresnan riba kaya. Por fabor, bolbe bo kas, kuminsá prepará tur lokual ta trata rondó di bo, anto eventual si bo tin bo famianan ku por kompartí algu kuné, lo ta di gran importansia pasobra nos pensamentu komo gobièrnu di Kòrsou ta si ku despues ku nos haña un sla, nos tin ku lanta pa sigui mesora. Esei ta enserá dependiendo kiko sosodé awe i mañan. Nos pensamentu ta ku nos lo tin ku lanta pa nos strecha tur lokual ku a haña daño djabièrnè awor. Por esei nos ta tene un tiki habrí por a lo ménos pa por komprendé esaki. Lokual ta trata tambe e toke de keda kòrda ta keda ku e eksepshon di e funshonnan vital. Nos sa ku ta tin basta reklamo pa loke ta trata e anunsionan ku nos a hasi ayera tokante di e funshonnan vital aki, ambulans a reklamá i hopi instansia tambe a reklamá. Shonnan, nos ke pidi bosan indulgensia, pasobra kòrda bon, e disturbionan aki, tormenta tropikal, etcetera, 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 ta basta tempu pasá. Nos hañ'é, nos A kuminsá avisá si promé di yüni riba esaki por ta. Nos tur ta warda e último momento, pero e lista ta bai wòrdu adaptá i esaki nos tur por tuma nota di dje. Siguiente anunsio, por fabor. Siguiente anunsio ta orario di servisio na públiko. Entrante djarason 29 di yüni 2022, tur establesimentu ku eksepshon di funshonnan vital mester sera pa dies or di meinta riba djarason 29 di yüni 2022. Un apelashon na doñonan di trabou pa permití empleadonan bai kas mas trempan ku ta posibel. Un bia mas mi ta bolbe ripití. Tur establesimentu, ku eksepshon di funshonnan vital, mester sera pa dies or di meinta awe, djarason 29 di yüni, 2022. Nos ta sigui ku e siguiente slide. Orario adaptá pa transporte públiko i fèrinan. Riba djarason 29 di yüni 2022, transporte públiko ta kore te ku diesunor di meinta. Tur persona ku ta dependé di transporte públiko, por fabor tene kuenta ku esaki. Siguiente slide. Uso di shelter ta último refugio. Por fabor tuma nota ku uso di shelter ta e último refugio den kaso ku bo no tin ningun opshon i na kas bo no ta safe. Purba akudí serka un famia, amigu òf konosí promé ku bo opta pa bai un shelter. I si boso ta tuma nota riba e anunsio, tin adaptashon di kual a bini dos shelter mas aserka manera ku nos a pronostiká. Gobièrnu tin shelternan disponibel na Maristella, SBO, na Grebbelinieweg, Elige Martir, SBO, na Oosterbeekstraat, Rode Kruis na Barber, Weg na Westpunt, Kolegio Annie Corat na Kaya Tera Kora, Campsite San Sebastian na Weg na San Sebastian, Timotheanweg 10, Traiseu, Sherasil Straat na Sherasil. Tur shelter ta habri for di 10 or di meinta. Kòrda bon, esakinan mester ta e último refugio den kaso ku bo no tin ningun opshon i na kas bo no ta safe pa bo hasi uso di esakinan. Por último, nos ta bai na e último anunsio. Un rekordatorio ku radio di emergensia 97.9 ta bai keda aktivá pronto. Gobièrnu ta duna mas informashon di esaki. Sòru pa bo tin un radio ku ta usa bateria pa si akaso koriente bai bo por sigui tur desaroyo via e radio di emergensia. Pa finalisá un bia mas, nos ta komprondé ku lo por bin iritashon, pero manera nos a bisa, wer no ta den nos man, Dios ta disponé, anto lokual ku ta sosediendo aki, nos tin ku biba kuné pa nos ta mihó prepará pa nos lanta bèk mas fuerte ku ta posibel djabièrnè. Ke men keda pendiente, so nos lo tin ku anunsiá mas kambionan eventual segun e aserkamentu di e posibel tormenta tropikal aki ta biniendo. Pensando esaki, palabra na bo, Cory. Danki, Minpres. Nos tin un Participacion cortico di señor Martes di Meteo. Sí, danki Corin. Loke mi kier anuncia di parti di Meteo ta caminda ora cu nos ta bayendo den e parti cu nos ta bay sinti e bientonan, experiencia e bientonan di tormenta tropical aki na Corsou, Meteo lo pasa den e siguiente codigo, esey ta e codigo di lila. Ben esey ta bon pa pueblo general tin na man pa sombra esey ta informacion cu nos lo duna y esey ta caminda e ora nos ta pidi tambe conseha tur hende pa ta paden pa nan mes proteha pa proteha nan mes y nan hendenan pero tambe nan bienesnan cu nan tini. Esey ta un di e anuncionan cu lo mi kier a tres dilanti y ya manera Minister President a bisa ta importante pa nos no trece panico pero sabi cu tin un henter un team tras di Minister President cu ta yud'é den tur cos, conseh'é y nos di Servicio Meteorologico tambe lo sigui duna tur informacion pa asina nos por proteha bida y propiedad. Danki Corinne. Danki señor Martes. Danki na esnan cu a sigui nos transmision di e relato di Dia Extraordinario. Keda sigui informacion di Gobierno via nos diferente rednan, Facebook, WhatsApp, YouTube, sigui informacion via di prensa di Kòrsou tambe, sigui un djis ora radio di emergencia ta bai on y naturalmente sigui foral e informacion di Servicio Meteorologo di Kòrsou, semper mi ta trompeká riba e palabra, sorry pa esei. Nos ta keda informá pueblo di Kòrsou henter dia. Stay safe, don't panic.